Hello! よし、頑張りましょう Let's go! だね。豚の丸焼き。Huh? Spit! それよ。そんなスピッツって言うんだ。Spit, so that kind of stick and the spit. このスピッツ。で、ポツって読めが、スピッツ。Spit, that's right. Often you see soccer players like spit. あ、これもあれスピッツなんだ。そうです。なるほど。Spit. スピッツですね。で、しとしと、まあ、小雨が降る雨がこう、まあ、霧みたいになってるんですけど、小雨っていう時は、ドリズル。Drizzle, light rain. ライトレインはドリズル。ドリズルね。今日はそのドリズルを使ってやってみるとさ、あんまり関係ないんだけど、今日のセンテンスは、覚えておきたいセンテンスは、Do you think it'll rain today? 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 これ it'll Do you think it'll rain today? 今日降るかな？今日雨降るのかな？ Do you think it'll rain today? っていう感じですね。はい。で、それに対してのまあ回答、I don't know とかですね。あとはこれですね。The weather forecast says so. いや天気予報そうだって言ってたよ。とかですね。はい。そんな感じの。And then suddenly, it's starting to drizzle. Okay. It's starting to drizzle. It's starting to drizzle ね。はい。っていう感じになりますので、ブルーパート、Okay. レッドパートで、会話の方やってみましょうと。Okay. よし。Do you think it'll rain today? I don't know. I didn't check the weather forecast. It's starting to drizzle. Oh. Well, yeah, but we can still play soccer. It's not that big a deal. まあね、って感じで。はい。ですね。Do you think it'll rain today? It'll rain today? 今日降るかな？ちょっと心配性なんですかね。そしたらエルの方が I don't know 知らないよと。天気予報見てないよと。I didn't check the weather forecast. で、グループアウト。Suddenly, It's starting to drizzle. ちょっとしとしと来たぞと。スピッツ。It's starting to drizzle. It's starting. It's spitting. Spitting っていう感じですね。そしたら、Yeah, but we can still play soccer. It's okay. そうだね。でもまだサッカーできるよと。大したことないよ。It's not that big a deal. It's not that big a deal. It's not that big a deal. Yeah, it's not a big deal. It's not that big deal. It's not a problem. It's not a problem. Not a problem. Not a 問題ですね。Not a problem. はい。It's not a problem. Not a problem. やりましたね、昔ね。はい。ですね。はい。じゃあ、ブルーパート、レッドパートを逆にしてやってみましょう。Okay. はい。じゃあ、エドリアンブルーパートね。はい。Do you think it'll rain today? Oh, I don't know. I didn't check the weather forecast. It's starting to drizzle. Yeah. But we can still play soccer. Really? It's not a big deal. That's better. ですね。Yeah. 今、It's not a にしちゃいましたけど、まあいいです。But even if it's raining, it's not a big deal. It's not a big deal. Heavy rain, it's not a big deal. ヘビーレインでも Oh, yes. Snow, rain, thunderstorms, it's not a big deal. サンドストーンはちょっと問 Maybe a little bit. 題。なるほど。ロンドンも雪は降るんだっけ Yeah, like London weather is same as Utsunomiya. ああ、それで一緒ぐらい。Utsunomiya and London almost exactly the same. 本当に Yeah. いいね、じゃあ。 Almost perfectly same. ニューヨークはニューヨーク。 New York much colder もっと寒いんだ。because near ocean. ああ、海が近いから。あ So あ、なるほど。 New York in winter gets a lot of snow. ああ、 New York City. So New York State is very big. うん。 Same as New York State
North New York gets a lot of snow, same as, I forgot. North Kanto gets a lot of snow. まあ確かにね、そうだね。東北とかだったね。東北。なるほど。そうか、ありがとうございます。じゃあ一種地方も雪が降る。一種地方。一種ディビジョン。一種。ウノーバっていうそうです。一種は。はい。いや、わかんないけど。じゃあそんな感じで。ではまた次。一緒です。ニューヨーク。You know, right? I think so. New York City. ニューヨーク、何ハドソン川じゃなくてなんだっけ？ニューヨーク。マンハッタン。マンハッタン。Oh, shape is. We're talking about Pokemon now. まあでもそういうことね。Okay. じゃあ。はい。じゃあ持っていこう。はい。It's not that big a deal. だね。Do you think it's rain today? I don't care. It's not that big a deal. だそうです。じゃあねー。バイバイ。